Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 13 kan bulan na Agosto taon 2022. Liwat ming ihatod sa Indo at mga bareta sa Anaga Ngunyan News. Mga bareta tiniripon po Lunes sagkod Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangarangkan bilog na news team, ako po sa inyong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, random checking sa mga vaccination cards sa religious asin man civic activities, katakod kan Peña Francia Fiesta, gigibuhon kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalyes kayan halik kay Paulo de los Santos. Pag-uulayan sa Joint Operation Center kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga ang sistema sa random checking nagigibuhon sa mga debotos na mapartisipar sa kinatukdan na traslasyon as in fluvial processions na naoktaban nin 2 taon huli sa pandemya. Sa random checking, mapili ni nagkapirang partisipante sa civic as in religious event and person in authority tanganing hilingon an sa indang vaccination cards na nagpapahiling na sinda bakunado nin anti-COVID-19 vaccine as in booster depende sa age group na basado sa public advisory na pirmado ni Alcalde Nelson Dagacion manungod sa operational guidance sa pagkondusir kan kapiestahan ngunya na taon. Segun sa alkalde, day man maninigo nagibuhon an random checking per attendee kan mga nasambit na prosesyon na piglalao man na partisiparan kan 200,000 sagkod 500,000 na katao. Pigsabi kan alkalde nan importante sa maabot na Setyembre na bakunado ang mga partisipante kan civic as in religious events kaya gigibuhon ang random checking sa mga siring na aktibidad. Kaya nangapodan si legasyon sa mga maiba sa prosesyon lalo na sa mga boyador na magpabakuna sa public advisory pigtutugutan na magpartisipar sa mga aktibidad katakod kan piyesta sa lindong kan COVID-19 alert level 1 as in 2 ang mga individual na may edad 18 anyos pataas kung nakaresibe na nin third dose o first booster shot. Fully vaccinated na mga persona na may edad 12 sagkod 17 anyos ang mga tutugutan magpartisipar. Tutugutan man ang mga aki edad 5 sagkod 11 anyos na magpartisipar sa festivities kung bakunado nin first dosage kan anti-COVID-19 vaccine. Ang gabos na event organizers, personahes kan member agencies kan Joint Operation Center, Incident Management Team, event volunteers as in support groups dapat nakaresibe na nin 2 booster shots para magmando sa civic as in religious activities. Distance. Dahil man na po baga na pig-observe yan. Sa kagaro impractical na, lalong-lalo na sa mga arugayan na okasyon. Even during the campaign period, nanutaran taman po, baga mayo man ang nagsusunod, mayo na po nag-observe. Kaya itong physical distancing requirement. Probably applicable ito kan panahon na dahil pabarakunado ang tao. Ayun. Kan panahon na dahil tapanggayo, o kaya dahil malinaw sa satuya kung paano aatubangon ang pandemyang COVID-19. Pag-abot sa face mask, para sa kuya, mahalaga siya sa mga enclosed premises. Pero sa open area, baad nga di pisilo na maray. Imagine ang maburuyan naka-face mask. Di pisilon maghangos po baga pag may face mask. Kung di ka nagbubuya, doble ang kasakitan na atubangon mo. O baad mas dakol ang madismayo dyan. Mientras tanto, pigtawan doon ni legasyon na impractical ang pagpasunod sa mga buyador sa physical distancing sa prosesyon na iyuman anday na sunod kan mga botante kan nakalis na karampanyahan. Pigpaliwanag ni legasyon na applicable ang distancing kan mga panahon na day pa nagigibo ang bakuna kontra COVID-19.
dugang kan alkalde magiging depisil sa mga boyador an magsulot nin face mask sa prosesyon sa open areas, alagad applicable sana ang face mask sa mga aktibidad sa enclosed venues. Sa presente, padagos panapiggahalat kan lokal na gobyerno ang desisyon kan Arkidiocese kan Cáceres kung gigibuhon mobilized o tradisyonal ang mga prosesyon. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Sa ibang bareta, mga hotel sa Ciudad de Naga fully booked na. Pirang simana antes ang Peña Francia Fiesta. Ang detalles kayan hali kay Joel Sulina. Kinumpirma kang Arts, Culture and Tourism Office kan Ciudad de Naga na ngunyang pa sa ng bulan ng Agosto, fully booked na ang mga hotels and accommodation sa Ciudad de Naga antes ang bulan kan Setyembre ngunya na taon bilang antisipasyon ka mga mabirisitang deboto asin turista sa selebrasyon kang kapistahan. Sigon kay Mr. Alex Santos ang pamayokang akto, igwaning total na 102 na mga hotels and accommodation sa syudad asin 87 sa mga ini ang active o operational. Kabali na ang mga bagong bukas na mga national and local hotels na nagtatao ding dekalidad na serbisyo asin DOT accredited. Suway padigdi ang mga homeowners na nag-o-officer kan sa indang lugar para sa mga travelers asin turista na nag-aagi sa mga lehitimong booking agencies or engines na nakukuha sa online. Ata duman sa tuwing mga hotels na iba-ibang size sa Sigdisa Naga is fully book na sinda. Mas lalong nagdakul sa indang booking kang big-announce na officially kang lokal na gobyerno na madadagos na ang fiesta. So ito pong pag-announce kang Marso pa lang, talaga pong nag-aranuhan na dakulo na nag-book sa inda. Ang saro po niya na pigihiling ta daw po nagbuka na si mga bagong mga hotels. Talaga pong na fully book manggiraray sinda. Igo po niya ning mga nag-o-open man, nag-o-offer kan sa indang mga harong, tapos mga properties. Yun na po itong inaagi nito duman sa mga ito pong mga booking engines, kang Airbnb, etc. So, saro po yun na nakakadagdag duman sa pag-provide ng temporary na mga istaran para sa mga deboto. Sumpay pa kang opisyal kang nagtalikod na taon ang average tourist arrival sa syudad nagbaba kuni sa epekto kang pandemya. Alagad ngunya naliwat na nagsisigla ang turismo sa syudad, tiglalao man na makukuha kaini ang sobra sa 1 million tourist arrival sa good sa matapos ang presenteng taon. Pang nakaaging taon, mas maray na unyan. Lalo na kung ikukumparata sa taon na 2020 na talagang bagsak ang turismo ta. Ngunyan po ini-expecta na by the end of the year baka po maabot ta ang 1.1 million. Kung 2019 po bago nagpandemya 1.57 million. So di pa po kita makakaabot duman sa pre-pandemic na levels, pero po marikas ang satuya po na recovery. Araw po kang kakatapos pa lang meeting with Department of Tourism Regional 5, tapos nagsasabi kita ng datos sa inda. Ang sabi ninda, halangkaw ang tourist arrivals kang Naga kumpara sa ibang lugar. Araw kang Albay, araw kang Legazpi. So maray po yan na senyales na mabilis ang recovery ka sa tuwing industriya, and hopefully po sa masunod na 2 o 3 taon makabalik na kita naman sa level na bago kang pandemya. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan, tras tanto mga eskwelahang mapartisipar sa civic activity sa Peña Francia Fiesta. Padagos na nadadagdagan pagkatapos itugot na kan DepEd an sa indang partisipasyon. Ang detalyes kayan halik kay Paulo de los Santos. Piglinaw ni City Events Protocol and Public Information Officer Allen Riondanga na pigmimidbid kan Department of Education o DepEd ang Peña Francia Fiesta bilang local celebration as in regional fiesta susog sa Department Order No. 34 kan DepEd. Ini ang naging kasimbagan kan opisyal sa spekulasyon dapit sa pagpangalad kan ahensya sa partisipasyon kan public school sa syudad din Naga asin sa enterong Bicol sa civic and religious activities katakod kan kapiestahan na subuot basado sa nasambit na orden kan DepEd. Huli digdi, dakol ng public schools ang nag-aratrasan sa saindang submission of entries para sa Bicol Regional Military Parade. Huli kan pagtawning go signal kan DepEd na magbali ang mga kaakian
Padagos napigiimbitaran kan Committee on Military Parade kan lokal na gobyerno ang mga eskwelahan na magbali sa parada asin magsumiter kan sa indang entries. Pigsabi ni Rayon Danga kung babalikan ang Order number 34 kan DepEd na may titulong School Calendar and Activities for the School Year 2022 to 2023, igwanin pagkuyog, pagrespeto asin pagmidbid ang nasambit na ahensya sa local celebrations, kaya maninigo na maging kabtang ang kaakian sa mga aktibidades. Katakod kan selebrasyon para sa saindang pagkanuod asin pagkasabot sa nagimatan na kultura. Igwang proklamasyon ang gobyerno nasyonal, ang presidente ng Pilipinas sa pagdideklarar ang Peña Francia Fiesta bilang regional fiesta. And kung babalikan naman po ang DepEd Order number 34, igwang pagpuyog, igwang paghiling, igwang pagrespetar sa mga local celebrations and dapat nga ni naging kabtang kayan ang mga kaakian bilang parte kang cultural understanding and cultural learning kan mga kaakian. Kaya Mantampeg susurat ang baretang ini, igwanin 42 na public schools gikan sa manlain-lain na eskwelahan sa Kabikolan ang nakalista bilang partisipante sa parada, susog sa listahan kan Military Parade Committee, kan Events and Support Committees, kan Peña Francia Fiesta, Agosto 12, ang pigtalaan na due date kan komite para sa pagresibe kan entries kan mga eskwelahan para sa parada nagigibuon sa Setyembre 16 na mapon alas 7 nin aga asin piglalauman na matapos nin alauna sagkod alas 2 nin hapon. Target kan komite ang sagkod 45 eskwelahan na mapartisipar sa military parade ngunya na taon bilang pagtaong dalan sa mga partisipante sa saindang exhibition pagkatapos kan parada asin pagkonsiderar sa saindang pagpuli sa kanya-kanyang lugar nin mas amay para sa saindang safety and security. Para sa Nagangunya News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, patudok nin anti-COVID-19 vaccine asin man booster shots, padagos na pigpapangapudan kan lokal na gobyerno kan Naga sa tao kan halangkaw na vaccination coverage sa laog kan syudad ni Naga. Ang detalyas kayan hali ki Joel Solina. Padagos ang pangapudan kan lokal na gobyerno sa publiko na magpabakuna asin magpa-booster shots bilang proteksyon sa ulakit asin epekto sa salud kang COVID-19. Sa pakipagampangan sa lokal na media ni Mayor Nelson Legacion, sinabi kay ni na sa ibong nahalangkaw ang vaccination performance kan syudad, kinakaipuhan manggiraray ang panagos na vaccination efforts, lalo na igwapang mga dai nakapag-abil kang booster shots, dawa pa nakakumpleto na kang first and second dose kan COVID-19 vaccine, asing kaipuhang mapalangkaw ang porsentahe ka mga nagpapabooster shots nga ring masiguro na protehido ang mga taga-syudad sa epekto kang virus sa COVID-19. Tinuunang doon pa kang alkalde na napatunayan na epektibo ang bakuna laban sa COVID-19, hulita dawa igwapang na ire-report na mga tinatamaan kay ni kadakli sa mga ini mild asymptomatic. Asin sigun sa datos kan City Health Office, ang mga pasyenteng tinatamaan kang COVID-19 sa Ngunyana ang dai na nadadara pa sa ospital para man makonfine. Naghapot manggiraray ako, igwabang na nasa ospital mo niyan, mga nagpositibo, ang sibag sa Kuya, Mayo. O, iyo po yan si good news. Mayong na ospital na nagpo-positibo sa COVID-19. Sa hiling ko, resulta yan kan vaccination program kan gobyerno. Especially sa tuyang syudad, medyo halangkaw sa tuyang vaccination performance. Except for some segment or sector in our community. Sa rong tao, napatunayan na po na kung tamaan man ng COVID-19, daing gayo matindi. Unlike before, na mayo pa kitang bakuna, kadakol si nagpo-positibo, kadakol si dinadara sa ospital, dakol si nagkakagaradan. Pero ngunyan, bako ng arungkayan ang sitwasyon. Nangapudan man ang alkalde sa mga magurang kang mga aki edad 5 anyos, sagkod 11 anyos ang edad na pabakunahan ang sa indang mga aki nin first as in second dose, lalo na ngunyan na nagpuo na ang vaccination para sa mga nasambit na edad. Ini bilang preparasyon as in protection man sa mga aki ngunyan na maburukasan ng klase na ipapautoba ang face-to-face
classes. Duman po giraray para duman sa mga daipa bakunado. As in duman sa mga bakunado na haloy na naka-second dose, alaga daipa nagpapa-booster. Kaya mahalaga si initial vaccination, first and second shots, and then kung naka-anom na bulan na, dapat mag-booster na. Ang iba po nga ni kayan dyan, naka-second booster na, pasiguro. So iyo po yan ang satuyang pangakudan, si mga magurang na igong mga aki, 5 taon ang edad hanggang 11, turugutan po nindo ang sa indo mga aki na magpabakuna. Siring man itong mga 12 to 17 years of age na dahil pa nakaka-second dose, na mag-second dose na, as in kung pwede nang mag-booster, magpa-booster shot. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Mientras tanto, booster doses para sa mga buyadores, mga madaralan, asin, mga maprosisyon, available na sa mga vaccination sites kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Mantang parani ang traslasyon prosesyon, nagigibon sa Setyembre 9, imbitado ang lambang kalalakihan na maot magpartisipar sa nasambit na prosesyon bilang mga buyador na magpa-schedule para sa booster dose sa vaccination site kan lokal na gobyerno sa SMC Timol Naga sa Barangay Triangulo. Sigon kay Maria Nelia Benito, National Immunization Coordinator kan lokal na gobyerno, bukas para sa mga deboto ang vaccination site poon Lunes sagkod Biyernes alas 10 nin aga sagkod alas 4:30 nin hapon tanganing magpa-schedule nin booster inoculation. Pig sabi ni Benito, pwede man na magpa-schedule nin booster vaccination sa iba pang lugar sa syudad para sa mga boyador. Sa pinakauring datos kan City Health Office, 33,000 sa 63,000 642 na katao na target bakunahan in booster sa syudad ang naakomodaran sa booster vaccination na pigtutulod kan Department of Health sa lindong kan Pinas Lakas Program. Pigtawan doon kan National Immunization Coordinator na epektibo ang anti-COVID-19 vaccination drives sa syudad din Naga kaya haros mayo ni nanutaran na kaso kan virus kan mga nakalihis na bulan kaya nagresulta sa pagpadagos kan Peña Francia festivities. Sa ibong kaini, nagpatanid si Benito na posibleng maglangkaw liwat ang kaso kan COVID-19 infection sa Naga huli sa kadikit na persona na nag-avail kan booster shots. Tulong bulan makalihis tudukan nin second dose kan anti-COVID-19 vaccines na nagluluya ang effectivity sa laog nin 6 na bulan. So actually, kandinadang ko si Sir Allen, naog nga ako kasi dakulon kitang activities para sa Peña Francia. And nahihiling ta talaga na very, effective sinaging vaccination strategies ta. Kasi for the past months baga, makikitang gayong kaso ng COVID. Pero kung hilong taman po, since hababa po ang coverage ta kang booster doses, dakula po ang chance ta na baka magparalangkaw na naman ang kaso ta kang COVID. Siguro po dapat maipabot sa mga tao na kaipuhan po talaga ang booster doses. Garuma lang po yan baga sa cellphone na paghali-haloy kay pantang i-charge. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto sa ibang bareta, synchronized rabus para sa mga barangay kontra dengue itinutulod kan liga ng mga barangay sa Syudad ni Naga. Detalyes kayan, haliki Joel Sulina. Kasabay kan padagos na pangapudan na maging malinig sa kapalibutan asin paghanap asin pagraot kan mga istada o breeding site kan mga namuka na nagdadala ng dengue pigbubuson man kang ABC President asin ni ex-officio member punong barangay Corazon Peñaflor ang synchronized rabus sa 27 barangay kang syudad sa mahayag di Konsehal Peñaflor basado sa daipasar na solusyon kang sa iyang komite tuyong ikadua asin ikaapat na Sabado kang kada bulan magkakaigwa ng sarabay na paglinig sa kapalibutan ang gabos na barangay sa syudad. Napapanginutan ka mga barangay officials para i-mobilize asin i-monitor ang mahiwasang paghiro na ini sa komunidad para sa kalinigan. Makakatuwang mandigdi ang gabos na community health team, barangay health emergency response team, barangay DRRMC, lalo na ang mga residente sa lugar ngaring manimitaran o mapugulan ang pagdakul kang mga namuka na nagdadara ng dengue virus. Giban resolution po, kasudma po nagkumitiring kami
ini po gigibunta para po ang sarabi-sabay ang mga barangay officials, mga tao kang barangay na magtrabaho po na ma-implementa po itong tungod mo din mo sa kada saro. Sa second and fourth Saturday of the month. Marurumduman na ang City Health Office nagkukondisirman ning misting o fogging sa mga barangay lalo na sa mga pinagtutukdong breeding site o area kan mga namuka alagad ini dai bastante para man masiguro na salbado ang gabos sa epekto sa salud kan dengue virus uli sa kagata ning namok. Search and destroy po kaysa po naman sa fogging kasi po ang fogging po ini po ba insecticide po baga na ginagamit ang mga tao po maapekto ng siyendang mga salud na inhale po ninda. Saka po magastos ini po worth 11,500 kaysa po duman sa kita nagtatrabaho sa barangay kaiba mga barangay health workers na may daraning sako para po ning puro po ito may mga containers po na may lamning tubig para po na asin ni dagos ang kalinigan kang barangay na kung iba po kitang maray na barangay manig na barangay may maayayang komunidad sa satuyang lugar. Para sa Anaga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, suporta kan national government agencies para sa matrayumpong selebrasyon kan Peña Francia Fiesta, liwat hinagad kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalles kayan halik ki Paulo de los Santos. Tanganing masyerto ang kagayunan asin kaligtasan sa selebrasyon kan Peña Francia Fiesta pigmarhay ni Alcalde Nelson Legacion kaiba ang mga department heads kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga na bisitahon ngunya na semana ang mga regional directors kan national government agencies sa syudad din Legazpi sa Albay. Sigon ki City Events Protocol and Public Information Officer Allen Reondanga, katuyuhan sa pagbisita kan LGU Naga sa mga opisina regional kan national government agencies kan nakaliis na Huwebes, Agosto 11, nato karon ang preparasyon kan lokal na gobyerno sa kapiestahan asin hagadon naman ang mga maninigong asistensya para sa matrayumpong selebrasyon kan Peña Francia Fiesta bilang only regional fiesta sa nasyon. Po din move si Alcalde. In fact po tomorrow ulay po si Mayor Legacion ki Regional Director Gilbert Sadsad together with the other regional directors. Makikiulay po si Alcalde kan sa tuya pong preparasyon sa Peña Francia Fiesta. Sinahagado niya ang suporta kambilog na mga regional offices digi sa Kabikulan. Nangurog na po nga. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto sa iba pang bareta, road clearing ordinance, padagos na ipigtutulod sa sangguniang panlunsod Kanaga. Ang detalles halik kay Joel Sulina. Pupusong ngunyan sa regular session kan sangguniang panglungsod ang proposed ordinance para man sa road clearing sa syudad ng Naga para man sa pusog na implementasyon kan ley sa trapiko, urog na sa paghali kang mga road obstructions sa panginginot kang mga law enforcers, partikular kang Public Safety Office. Sa press briefing kang Miyerkules, sinabi ni City Councilor Antonio Dodit Beltrana, co-author ka na sambit na proposed ordinance, oras na maipasar asin maging ordinansa na kulang tabang ini sa mga law enforcers ngaring padagos na malinig sa mga ulang asin iba pang obstruction ang mga tinampo maging mga sidewalk sa loob kan syudad para man maagihan na tultol ka mga bihikulo maging ka mga pedestrian asin mga nagbibisikleta. Almost 2 years na napundo si Satuyang road clearing. Ngunyan po may mandato na naman na ibalik po si road clearing sa new normal situation. And tiktawan po ang kada lokal na gobyerno o probinsya na mag-create po ng sarong ordinansa panunod po sa road clearing. So udma po itig buklat na po ni General Omar kasi po ang author, co-author lang po kita. Gabos man po na pag-iriba sa sangguniang panlunsod. Nauugma kayo yung ginigibong ordinansa para po nakulaon na tabang po ini sa mga enforcers lalo na po sa opisina ng PSO. Nauga po sindang tungtungan kung ano si mga apprehension duman sa mga violators. Sumpay man ni PSO Director Rene Gumba, apera kan local ordinance para sa road clearing, igwa de existidong ordinansa para sa expanded wheel clamp and towing ordinance sa syudad na saruman sa liwat na higot na ipapautoba sa loob kang Naga, lalo na ngunyan na nakabalik na sa normal ang sitwasyon sa trapiko. Nga rin maklear ang mga gilid tinampo
sa mga illegally parked vehicles. Kita sa private sector para sa towing, iba ba limi na so kahagadan mi na magbakal kita rin sa direct towing truck para ang PSO mismo kaya mag-execute kang towing agreement. Dati sa ngunyan kaya nakaasa po kita sa private company na accredited kang syudad. Pero kung may kaulangan sa private company, apektado man sa operation kang towing enforcement ka. Kaya kung PSO mismo so igwaning tow truck, igwaning kapasidad na mag-execute kayan, tinutugutan man po kang ordinansa. So kabali po iyan sa budget item na ilalaag mi in the execution of the road clearing ordinance na ipapasar kang sanggunian. So dako lang pasalamat mi po sa mga author asin ko author kang ordinansa as this will also strengthen our enforcement capacity. Kabali na po so consideration ninda kang mobility kang sa tuyang tropa. Para sa Anaga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, sa iba pang bareta, signal jam sa mga mobile phones liwat ipapautob sa kasentruhan kan Ciudad Dinaga sa traslasyon procession, military parade asin fluvial procession. Ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Pasado sa sangguniang panlungsod, ang resolusyon na suspendiron ang mobile signals kan telecommunication companies sa Ciudad Dinaga mantang pigigibo ang traslasyon procession sa Setyembre 9, Bicol Regional Military Parade sa Setyembre 16 asin fluvial procession sa Setyembre 17. Sigun, Kikonsehal Melvin Ramon Buenafe, Pamayokan Committee on Peace and Order, Public Safety and Disaster Management, kan sanggunian kan mga panahon bago magtama ang pandemya, pigpapasuspendir ang serbisyo kan mga telecommunication company sa syudad mantang nagpapadagos ang mga nasambit na aktibidad bilang security measure asin pagtabang sa mga autoridad na tutukan ang pagkondusir din security operations. Bago ang pagpasar sa resolusyon, nagpadara nin surat ang Naga City Police Office sa sanggunian na naghahagad din suporta sa gigibo na security operations sa mga nasambit na aktibidad sa paagi kan resolusyon. Ang suspensyon sa mobile signals sa traslasyon, fluvial asin military parade ngunya na taon, iyuman ang pigpakiulay ni Naga City Police Director Colonel Nelson Pacalso sa National Telecommunication Commission asin sa mga telecom companies na operational sa syudad Dinaga arog kan smart asin dito telecompanies. Actually tapos na po na ipasa na si resolution ta iyan dati naman kay ang pigigibo and we expect na since ang activity ngunyan marirevive si dating ginigibo during Peña Francia Fiesta or Festival kaya readily suportan man kan sa tuyo mga kairiba sa sanggunian and iniyo saro talaga sa kaipuan man kang PNP ka security enforcers natin para lalong mapakusog ang sa indang security measures na ina-adapt. Sa presente, igbuwanan inisyal na 30 personahes ali sa Explosive Ordnance Disposal and K9 Group kan Police Regional Office 5 ang ide-deploy sa syudad Dinaga sa maabot na piyesta. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, sa iba pang bareta, application para sa renewal kan zero interest loan kan mga fully paid na business stimulus program beneficiaries padagos na pigaako kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalyes haliki Paulo de los Santos. Mantang nagpapadagos ang business stimulus program kan lokal na gobyerno kan syudad Dinaga, perming bukas ang Metro Naga Public Employment Service Office o Metro Peso sa mga negosyante na beneficiaries kan programa tangani makautang pa nindugang na kapital. Ini ang pigkonfirmar ni Benjamin Jose de Asis, Project Evaluation Officer 2 kan Metro Peso, makalihis manotaran kan nasambit na opisina ang 7 beneficiaries na nag-renew kan sa indang loan sa programa na pigpuunan kan Setyembre 2020 na pigtagamahan ng 10 milyones pesos na may katuyuhan na pautangon ang mga negosyante sa syudad na nalugi huli sa pandemya.
An 7 kabali sa 10 na beneficiaries na fully paid sa saindang utang sa gobyerno lokal na padikit-dikit ng nakakabawi sa gross income na naapektaran kan pandemya. Sigun kini Asis, pigtutugot ang liwat na pag-utang kan mga fully paid na beneficiaries na nagbabawi pa kan sa indang sales huli sa pangangaipo sa dugang na empleyado asin supply. Pigsabi ni De Asis, ang padikit-dikit na pagbangon kan mga beneficiaries na day naman pigpangaranan, indikasyon kan luhay-luhay na pagbuelta sa mabaskog na dalagan kan sa indang mga negosyo asin kan ekonomiya kan syudad sa tabang kan programa. Kabale, ang 10 na negosyante sa 157 kainterohan na beneficiaries na nagresibe na kan utang na babayadan ninda makalis ang 6 na bulan na mayo nin interes. Ang natadang 141 digdi. Padagos sa paghinguha na mabawi ang dating gross income, mantang ang iba nagbabayad din penalidad huli sa pagbayad kan inutang na lampas na sa due date. Halimbawa, 75,000 pesos ang inutang kan sarong beneficiary tanganing buhayon ang negosyong beauty salon. Alagad, kung makabayad ini nin lampas sa due date, madudugangan nin 750 pesos o 1% kan inutang na babayadan. Apuera sa penalidad. Nakatutok man ngunyan ang opisina sa monitoring sa mga daipan nakakabayad nin utang tanganing maaraman ng iba pang remedyo na pwedeng itaw kan lokal na gobyerno katuwang ang Department of Trade and Industry. Yes, basta bayad. Basta fully paid sila sa mayong delinquency, they could always renew their application. Padikit-dikit. It's actually a proof o parang it's a factor showing na medyo padikit-dikit nag-okay na ang economy ta. Ang syudad, igwang pigtagamang 10 milyones pesos kan 2020 para sa Business Stimulus Program bago naubos ang pondo kan Enero 2022. Pigdugangan ini nin 7 milyones pesos kan 2021 tanganing maipadagos ang Business Stimulus Program sa taon 2022. Pon Setyembre 2020, aaboto ng 9.8 milyon pesos ang naipaluwas na fondo. Kan paunan ang programa kan 2020 sagkod kan nakalis na Hulyo 2022. Igwanan nin 167 negosyante asin 452 din ng empleyados ang nakalista sa lindong kan programa bilang beneficiaries. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, suspensyon sa laog sa klase asin trabaho sa Ciudad de Naga sa traslasyon procession, gigibuho ng whole day kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyas kayan haliki Paulo De Los Santos. May ganunsya ni City Events Protocol and Public Information Officer Allen Riondanga ang schedule kan suspension of work and classes sa Ciudad de Naga sa maabot na piyesta huli sa piglalauman na mas dakol na bisita kumpara kan mga nakaaging selebrasyon bago magtama ang pandemya. Sigun ki Riondanga, sa aldaw kan traslasyon, Setyembre 9, suspendido nin sarong aldaw ang laog kan mga empleyado asin estudyante sa syudad huli sa pagsarakan mga mayor na tinampo na agyan kan prosesyon pon alas 10 nin aga sagkod sa matapos ang aktibidad susog sa proposal kan Public Safety Office asin pulisya. Pigsabi ni Riondanga, kung babalikan ang historya kultural kan Peña Francia Fiesta, mas dakol na deboto ang naga-attender sa religious activities katakod kan fiesta sa oras nin crisis asin pagtios. Dugang ni Riondanga, indikasyon man ang fully booked na mga hotel sa syudad. Pirang semana bago ang piyesta, kan piglalauman na mas dakol na peregrino. Ito po ang historico-cultural background ng Peña Francia. Sa panahon kang krisis asin pagtios, mas nagdadakol ang nagpapartisipar sa traslasyon asin fluvial procession sa Peña Francia Fiesta. Mas dakol ang nagsisimba, mas dakol ang nagduduman sa mga simbahan. Kaya, kung gaano po kahibog kan 2019, lauman ta po na mas madugang pa yan, mga by 10 to 15% additional number of pilgrims and devotees na mapasiring po sa Naga. Suspendido naman ang klase sa Setyembre 14, aldaw kan Regional Scouts Parade, Drum and Bugle Corps and Drum, Xylophone and Majorettes Corps Competition, Setyembre 15, aldaw kan Civic Parade and Float Competition, asin Setyembre 16, aldaw kan Bicol Regional Military Parade. Apuera digdi, piglalauman ang magabat na bulos nin trapiko sa syudad sa Setyembre 19, aldaw nin Lunes, sarong aldaw makalis ang piyesta
huli digdi ipapasunod ang executive order kan lokal na gobyerno na nagpapasuspendir nin klase sa nasambit na petsa. Katakot din kan aram pa man po baga na matraffic pa ang Ciudad Dignaga after the fiesta, and aram taman kung gaano yang ka-risky din sa tuya pong mga kaakian. Ipapaluwas din po itong executive order, parte po itong executive order, itong suspension din katong Lunes pakatapos kang fiesta. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Yan ang katripunahan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, ang ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Legacion, Vice Mayor Nene Diasis, asin kan sangguniang panlunsod kanaga siringman kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parabarita Roy San Ramon, masunod na sa tung aramon. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.
walaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon manungod sa mga pulisiya asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Anaga Ngunyan. Anaga Ngunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Diyos Marina Sabadong pagkaga mga tugang, welcome sa programang Satong Aramon. Ito po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Live kitang nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, Siringman, sa 89.5 Radyo Natin. Live man kitang mga tugang na nadadalan sa Naga City Government FB page, as in ang Naga Ngunyan News FB page. Mga tugang, ang sa tuya pong syudad, ang Archdiocese kan Cáceres. Labo-labo na ang preparasyon, katakod ka nagadang-hadang na kapiyastahan ka sa tuya pong mahal na ina. Nuestra Señor de Peña Francia. Siringman ang kapiyastahan kasatuya pong Divino Rostro. Kamang nakaagi pong aldaw, niya na simana, pinaglatag na ka na simbahan ang mga mayor na aktibidad, nagigiribuhon, katakod kang fiesta. Yaon na dyan ng Bicol Bishop Gainsa Trade Fair. An pag-urulay sa pagultanan kang syudad, siringman kan Archdiocese para plansahon ang papaabuton na traslasyon as in pluvial procession, ang pakikipag-ulay ni Mayor Nelson Ligason sa mga regional directors kan Kabikulan para pag-ulayan ang maninigong preparasyon, siringman ang mga maninigong suporta tabang ayuda na maitatao sa tuya ka mga manlain-lain na ahensya kan gobyerno katakod ka sa tuyang kapiyastahan, urog ng gayo na igong proklamasyon an Malacanang kanakaaging 2010 na didesignar kan Peña Francia Fiesta formalmente bilang the only regional fiesta in the country, and designating Naga as well as Camarines Sur as pilgrimage capitals of the Philippines. Kaya ninhuli po sa nasambit na proklamasyon, may kasuguan, may direktiba sa mga manlain-lain ng mga ahensya di gobyerno na magtabang para masiguro ang kaligtasan kan mga peregrino, kan mga turista na mapasiring po sa satuya pong runa asin sa satuya pong syudad. Tangarig pong magin enot, bako lang kaligtasan sa lawas kundi masiguro na ngunyan po bagay maski yaon pa kita sa pandemya, pero maski nga ni siring kayan madagos po kita, pero may pagsiguro towards itong pagsiguro duman sa kaligtasan man against COVID-19 ang syudad. Kaya may mga piglatag na mga panundon siring kang vaccination, requirement sa pagpapabakuna bago maglaog sa Naga. Kaya ang mapasiring po sa Naga, urog na po si mga 18 years old above, pasiguruduhon po na igwa po kamong first booster. Kung mapasiring po kamo sa Naga para makipag-piesta. Siring man, si mga mapartisipar sa traslasyon, si mga iba sa mga prosesyon, si mga masimba, si mga madalan ning mga parada, si mga mapartisipar sa parada, dapat po at least fully vaccinated kung kamo po mga minor de edad. As in, 8 kung kamo po of legal age o major age, dapat po at least may first booster. Kung kamo man po mga event organizers sa fiesta, para po matawan ng kamo ning permiso to proceed with the conduct of your activities, dapat po at least may 2 booster shots na po kamo. Kaya sa mga maarabot pong aldaw, i-require ta si pag-submit kan mga pangaran, kan mga events organizers, bearing the booster shots received by all the events organizers, maging pampubliko man yan, maging government organized man yan, church organized event man yan, o private-led activities in connection with the Peña Francia festivities. Ngunyan mga tugang, naunambitan ta si pagpreparar sa parada, naunambitan ta si pagpreparar sa mga manlain-lain na prosesyon.
saro man sa mga highlights, Campanya Francia Fiesta, iyo po ang satuyang Miss Bicolandia Beauty Pageant Search. Kaya ngunyan pong pagkaaga, maswerte po kita na napaonrahan kan satuya pong kaibahan sa Executive Committee kan Miss Bicolandia Exicom ang satong imbitasyon na maimbitaran as in iistorya sa tuya si sa inda pong mga gineribo, especially si pagpreparado ta po ngunyan sa Miss Bicolandia because after 2 years mayo kitang ginibong siring na aktibidad. Dako lang excited, dako lang may grabe ang gama-gama for the various activities of the fiesta. Kaibahan na po ang Miss Bicolandia. Kaya mga tugang, kaibahan ta po ngunyan Miss Ice Badong, ang samuyang kaibahanan sa Exicom and ang samuyang charming chairperson on recruitment. Ice, good morning. Maray na aga, Allen. Thank you for having me today. Yan. Si Ice po mga tugang, saro sa mga members ng Exicom. The members of the Miss Bicolandia Exicom are composed of public as well as corporate executives. Kaya si Ice, saro ini sa mga leaders in the business process outsourcing company. Kaya nagkapasalamat kita. Dakulao na maray ang serbisyong ipinagtatao sa gobyerno lokal kang Naga kan sa tuya pong mga private partners. And bako lang as member of the Exicom, halos gabos ng klaseng tabang itinatao ni Naay, sina Attorney Jet, including Doncia and other private partners. Si Toti, Toti Rocha of Deca Homes and LYRR Realty Corporation. So, in fact, garo 50-50 kita tabi ay sa membership. 50% government, 50% private, no? Yeah. And bako lang private, si mga corporate leaders sa private sector. Ice, kumustahon mi lang siguro para para lang sa appreciation kasi tuya mga paraan tabay. Kumusta sinaging kalakawan kan recruitment team, no? Kamo kaya saro kamo sa inaapod na pundasyon kan Miss Bicolandia, no? Day pwedeng masikita may nakaandam na kwarta, may gayon ang stage ta, dakula ang venue ta, nakaprepare kita kung may mga kandidatang mabali. Totoo. Yan. So, kumusta ba sinagin paghampang sa Indo, sa Indong Kalakawan, when you visited the various provinces, cities, and municipalities in the Bicol region? Actually, very successful si Lakaumi. Maray man ta nakabisita kami as far as Masbate, Catanduanes. And very warm yung welcome natin na Osamuya. Well, in fact, kan suugma, nakakuha kaming confirmation na si Virac Catanduanes, si Mayor, minute mi kaya siya, nakakuha na sinda ning kandidata. So, may isisend na sinda. Kumbaga, naghiro tulos sinda. So, sobrang ina-appreciate ta masyado yung, yung mga nakaulay ta na talagang nag-commit, lalo na araw kay first me na kinaulay is si Governor Rosal, na sabi ninda kang naghagad akong 5 kandidata, diit daayan. So very positive talaga. Even sa Masbate, excited man sinda. Actually first time ta kaya nagbisita sa Masbate sa Catanduanes. Tama. Oo. So naugma sindang maray na dinumanan ta sinda. Bako man bagang pasil ang biyahe papunta duman, di ba? Correct. Oo. So ugmahon sinda and sabi ninda we are going to commit 100%. So kaya naging successful. So given ining kalakawan tabi, Miss Ice, dati kaya baga sa Miss Bicolandia minsan naabot na lang sa natuya 20, 21, 22, no? Pag-abot sa pre-screening. Pero ngunyan, although 2 taon man kaya mananggad na we suspended the search for Miss Bicolandia. Ngunyan pa ano ang projection kan recruitment team na mabali, at least mapa-pre-screen for the Miss Bicolandia? Sa totoo lang, based sa commitments na naku ami, naghihiling na kita ng mga at least 30. At least 30? At least. Mayo pa dyan si mga private na mga
pageant enthusiast or mga pageant handlers na ka-text ko man ang iba, and si Kang Sarong Aldo may nakuha akong commitment na at least tulo sa buhi. Imagine, naglakaw ka mo sa mga munisipyo, mga probinsya, ngunyan, we're looking at what? 30. Si nag-attender sa tuyang pageant handlers, ka nagpa-meeting, si Dr. Sunny, si chairman, nasa 30 man na pageant handlers. Pero luwas pa yan, duman sa commitments kan mga LGUs. Totoo. No? So, ano do ang gigibuhon ta kung ang sa tuyang participants, yaon na sa 50? Actually, sa totoo lang, kung ako ang hahapoton, I think that's a good thing. Kasi yung quality ng masasara ta na top 20 or yung 20 contestants ta, ibig sabihin, quality talaga. Kumbaga, best of the best. Bakong arog ka tong 21 or eksaktong 20, yun na sinda. Kumbaga, it defeats the purpose na nag-pre-screening pa kita. Pero kung ngunyan, arog kayan 60, kung sana 60 ang maarabot, di ibig sabihin, kinuata talaga si best of the best. So, kuyan ba, confident ba kita na kumbaga si 6 provinces in the Bicol region will really be represented for this year's pageant? Yes, saro yan sa mga magagayon na mangyayari kung meron kitang 60, kung may maabot na 60 na ma-apply, kasi ibig sabihin talagang gabos marerepresentar, gabos ugwang kandidata. Yan. So, hopefully, we have the 6 provinces from Albay, Sorsogon, Cam Norte, Cam Sur, Masbate, and Catanduanes. Although, may independent component city, which is Naga. So, dapat igwang representation sa gabos sa provinces. Ngunyan ba, Ice, siguro duman din sa mga day nakaantabay, duman sa mga previous press conferences na pigibo kan Miss Bicolandia Executive Committee. Igwa pa kitang, kumbaga, baka itong day pa inaabot, katong sa tuya bagang information about the call for candidates. Ano ba si mga minimum requirements na needed for Miss Bicolandia candidates? Ang minimum requirements na lang is dapat laog sinda sa 17 to 24 years old, 5'4" ang height, which is, iyan kasi ang hinahagad ngunyan kang national pageants, dapat laog sa 5'4". So, kung manggagana kasi si manggagana kasing Miss Bicolandia, di ba, kung gusto niya magsali sa national competition, isusupport ta siya. So, kaya ang requirements ta is pareho sa kung ano ang requirements ni national. And then, dapat either Bicolana, pinangaki sa Bicol, kung daiman ang magurang, dapat Bicolana, Bicolano, or tulong taon ng residente kang Bicol. So kung maski ba ko ka man Bicolana, pero 3 years ka na nag-start sa Bicol, so you can qualify. Yes, that's correct. Pero ngunya may dinagdag kita ngunya na taon na requirement. Dahil sa pandemya. That's, iyon, tama. So si Mabali dapat bakunado with first booster. Yes. At And least. sabi naman ni Doc Sunny, kung may pasindang booster, then pwede kitang mag-offer kung matugot sinda. Yan. Para makalaog. Pero yan lang, kung mag-refuse, so dahil din sila ma-qualify. Totoo, yan. unfortunately. So, kasi minimum requirement nga ni. Correct. Pero Ice, in the previous pageants, kato kaya baga may rule na pagsusunod kita na once ngayon ang ganang yaning title holder ngaya sa mga major events or nagbali sa mga major pageants, dai nakakabali. Day nakakabali. Pero ngunyan bang Miss Bicolandia search, yaong pa ba yan, yung guidelines na yan? Kato kaya baga pag nagbalik ngayong Miss Earth, di ka muna nga pwede magbalik sa Miss Bicolandia. So ngunyan, kumusta? As long as daisinda nag-title holder, daisinda ng gana, pwede pa rin sindang magsali. Dawa na nagsali sinda sa national pageants. Kasi in fact, si last na nangganatang Miss Bicolandia, si Paulina Labayo, nagsali siya sa Miss World. Pero dahil siya nag-title, nagsali lang, nag-gain experience, and true enough, magayon si nakuha niyang training, kaya nagbunga na naging Miss Bicolandia siya. Kasi iba na si tindog niya kang nagbali siya. So, mayo na kita katong mga, kumbaga, because nga ni katong
Dahil man talaga pati nagdire-diretso sa ibang mga pageants no, during the pandemic. So, mayo mo na yung tong rule mo niyan. Mayo So, kita kayan. Basically, nagsasabi kita na talagang bukas ini no, for all Bicolana ladies na makakakuha ka tong minimum requirement. Yes, totoo. May ngunyan kay baga ayos ano, ara mo na baga we are into ngunyan baga ang kinaaba medyo go toward baga towards inclusiveness, inclusiveness. Pwedeng may mga magbali sa tuya na mga members of the PWD. Halimbawa, may deaf mute. Kaya lang. Kasi aram ko, igwa din nangyari na kay ni Kadto sa Miss Bicolandia. Pwede ba sinda na magbali? That's a very good question. And yes, as much as possible, gusto ta maging inclusive, di ba? Kung may masali, mayo kitang nakalaag sa rules or regulations na dai pwede. Definitely bukas ang pinto ta sa mga PWD kung gusto ninda. Magayon nga ni na represented man ang sector na ito as long as I think madepende na lang yan sa interpreter, di ba? Na nandadarahon ninda. Pero definitely yes, bukas ang pinto ta sa mga sector na. So halimbawa may deaf mute na magbali. So the EXICOM, the Miss Bicolandia committee is very much open no sa mga arog na application. Gusto ta maging inclusive as much as possible. So yes. And I think napapanahon naman na na represented na din ang sector ninda. Yan. Miss Ice, ang saro sa mga pigpapara kuya ba normally si mga pageant enthusiasts no. Ang saro sa mga inaabang-abangan diyan. Siguro bago ito. Ano na si mga garo components kan Miss Bicolandia na dapat antabayan? Of course, we have the pre-screening on August 28 and after that will be our public presentation. Yes. Sa Robinsons Mall. Pero after kayan, ano pa ang mga activities kan Miss Bicolandia candidates towards our coronation night? Actually, kadakol kitang activities ngunyan, medyo nag-level up kita because nakapag-invite kita or may ugwang para bakong volunteer. Well, volunteer, yes, because na sinda, nag-waive sinda ng fees. Yes. Na iniyo mga professionals na nagna-national and international sinda, no? Na mga photographers and art director. Dahil hali sa Bicol yung nag-invite sa inda and interesado sindang maray sa Miss Bicolandia, tig-wave ninda si fees ninda, sinda ang magibukang photo shoot ta for the Miss Bicolandia candidates sa September 1. Nag-present na sinda ning concept, magayuno na concept, talagang ili-level up ninda ang photo shoot kang Miss Bicolandia. Very, very excited kita dyan. Tapos after kayan, may swimsuit and gown competition din na mangyayari sa Vista Mall. And then and this is open to the public now. No? Open to the public. Yeah. Yes. Sa Vista Mall siya. Bakong arog kang dati na siya, sa exclusive kumbaga. Although, again, controlled man controlled. Controlled For man the safety of the candidates and everyone, yes, dapat controlled man giraray kita. Pero sa Vista Mall na siya. So, may mga tao pa rin na makakadalan kung gusto din na magdalan. And then, yun na tong coronation night which is on September 7th. So, yan, mga tugang. Ang importante lang po ngunyan, September 7, and all other engagements with Miss Bicolandia, ma-require po ang sudading vaccination card no, sa mga madalan. Again, for the 18 years old, ano yan, it will be your booster cards. Yes. Si mga 5 years old to 17 years old, at least you are fully vaccinated to be allowed to watch or to watch live the Miss Bicolandia and all other component activities. Miss Ice, inina, dumang kita sa, ang pirming urulay-ulay dyan, ay, luto, baka ngayon may dayaan, no?
how do we make sure in the executive committee na talagang kumbaga fair, mayo ning anuman na mangyayaring sabi nga ni kaya na ito sinasabi kan mga amigatang ay baka ngaya fix ngaya ano ang mangyayaring competition. How do we ascertain na mayong siring kaiyan na scenario comes this, of course kamang nakaaging taon talagang mayo man ken siring no na nangyayari, pero how do we make sure ano para sa kaaramalan sa tong publiko na arog ka ini ka stricto ang Execom regarding, or how do we take seriously ini yung pagsiguro na talagang malinig kumbaga ang sa uyang search for Miss Bicolanja? Actually, very strict po kita pag abot sa pagkukuha ni judges. Gabos po yan sinasubmit sa committee, pinag-uurulayan, and subject for approval. Well, in fact, haralang kawon po ang estado kang mga nakuata or pre-post tang judges for the coronation night. Actually, not just the coronation, pero even the prejudging and the swimsuit competition. Mga darakula po ining tao na mga taong daimo basta-basta maiimpluwensyahan. Known for their integrity, especially Correct. in the pageant world. Pageant world. No? Not only nationally but international. Mga darakulang tao na makasupugon po kung itatry mo na impluwensyahan sinda baka ngiritan pa kita. So, grabe po yung grabe yung screening process, kaipuhan mag-submit ng background kang proposed judge mo, kung sisay sinda and taano sinda karapat dapat na maging judge. Pero Miss Ice, without naming names, without dropping the names of the would-be pageant judges for this year's Miss Bicolanja, ano si mga, kumbaga, backgrounder, katong mga judges na for this year? Well, inot ni inot dapat bako sindang Bicolano. Iyan ang pinaka number 1 rule kasi para mayong bias. Bako sindang Bicolano, sindang Thai, any ties at all sa Bicol. Ikadua, ang mga background po kani, uga po kitang mga judges na may-ari kang sarong pinakadakulang textile company na siya ang nag-supply kang mga tela na ginagamit ng Miss Universe Philippines International. Uga din po kitang judge na sinda ang nag-handle kang sa tuyang mga kandidata din na pinapadara for international candidates. So, arog po kayang kadarakula ang mga judges ta this year. Do we have trainers of, igo ba kitang judge na trainer of international pageant title holder? Yes, ugwa. And ini yung judge po ta na iniyo is known na talagang nakapag-produce na ng mga beauty queens internationally. Without giving so much details kasi feeling ko may mga pageant enthusiast maaraman na nito kung sisay. May hint na kung sa irisay. So, bilang pag-iingat na kumbaga may talagang arapuda na mangyayari or pero of course they man kay aram kan mga judges ta kung isa gani ma-pre-qualify din dahil may pre-screening, then of course may mga preliminaries pang mangyayari. Pero Miss Ice, ini ang minsan nagiging duman baga sa mga audience ta anong nga ta sindang nga nakaralaog, no? Anong nga ta yung nga ni ang magyuno nga simbag niya during the pageant night. Pero why is it nga that the top 10 hali nga duman sa, di ba? May mga araw kaya na comments minsan. Baka tawanan ta siguro Miss Ice ning importance itong ginigibotang prejudging. Yes. No? Prejudging. Ano usually ang nangyayari sa prejudging? Kasi ini si dai nahihiling kang publiko ini si dai ni bukas. In fact, this is a closed door interview. Ano itong typical na nangyayari during the prejudging?
Ang nangyayari kasi dyan, Alan, ang napansin ko ang mga kandidata minsan, bigay todo pag sa pageant night na. Nasa stage, biglang grabe ang energy. Sabi nga ni Ken kang iba, nagiging halimaw. No? Correct, nagiging halimaw. Ngunyan, ang problema, ang top 10 kinukuha sa prejudging pagkaaga. Kasi ang prejudging kasi nagpupuon 9 a.m. ng aga on the day of the coronation. Ngunyan, may mga kandidata kitang siguro nalilingaw, dahil masyadong nagpapakitang gilas sa prejudging, dahil sinda nakakalaog sa top 10. Tapos biglang pagkabanggi, halimaw na. Kumbaga, nagiging halimaw. So, si audience, naiintindihan na si audience, matibayon siya. Matibayon sa stage. Dainin naman aram, natapos na. Bago pa mag-appear sa stage si kandidata, tapos na si screening for the top 10. Nangyari na siya kasubagong aga. Actually, sinabi ko man nga sa Exicom, na mga kaiba ng kung babae, kaipuhan tang kaulayon ang mga kandidata and handlers on the day of the prejudging. Sa pagkaaga pa lang na kaipuhan nindong seryosohon ini or make sure na give it your all kasi digdi mahihiling kung mapatuloy ka pa sa karerang Miss Bicolandia for tonight. So kaipuhan mo ipakitang gilas, magpakitang gilas ka ngunyan, para makalaog ka sa top 10 at siya nabanggi na i-announce. Pero, kita kaya baga Miss Aiza, during the pageant night, kung todo yung naka-makeup na yan, in fact, ang makeup nga ni Ken, minsan full body makeup na yan. Kumbaga, ipapahiling niya talaga ipapalatawon si gayon, kansa to yung mga kandidata. Pero, pag prejudging ba, how is it different duman sa nangyayari sa pageant night mismo? Sa prejudging kasi, hinihiling kang mga judges yung personality kang kandidata. So, sa prejudging, daita sinda nire-require na heavy makeup. As much as possible, gusto tang mahiling ang natural beauty. Daiman na no makeup, pero kumbaga, simple ang makeup. Bare minimum. Bare minimum, correct. Tapos, hinihiling ang personality ninda, dumanta na rin i-determine ang way of thinking kasi kan judges, ma-survive daw ni sa national. So, duman mo na kaipuan, ipahiling na assertive ka, na you have what it takes para mag-survive, bako lang sa Miss Bicolandia, kundi sa national. So, kuya na pala niyo, how you will project yourself, your confidence and your grit, Yes. duman sa panahon na ito. Totoo. Kasi getting to know you stage din from the judges sa kandidata. Kasi yun man yan, kumbaga, ibibenta mo talagang sa diri mo sa judges na deserving mo ini, kaya mo ni. So, meaning, ini tabi Miss Ice prejudging, kumbaga, si daita na hiling na itsura ni candidate during the pageant night, kung ano talaga siya, yaon yan sa morning prejudging. Totoo, tama. So, halimbawa, kumbaga, si real physical beauty. Hindi kaya siyempre, this is a beauty pageant. So, si real physical beauty, mas hinahihiling yan in the morning. Yes. Kasi, bawal ang body makeup. Dingaw ko lang kung pinapatanggal ta ang sapatos during the prejudging. Daiman siya pinatanggal last time. Pero bare minimum talaga yung hinahagad na makeup. Dahil, kumbaga, with or without makeup, dapat confident ka. So, parang iyo man yan, hinihiling nila kung paano mo ipoproject ang sarili mo. Kumbaga, regardless kung may mga, may man kitang perfect body tabi. Correct. May man araw kaya, nasiring kayan. Pero, paano mo dadarahon yan? Paano mo ipoproject ang sadiri mo of course, sa pinag-ulayan digdi, ambassadress kaya baga kang kabikulan. Comes the time, magiging Miss Bicolandia. So, dapat, si tindog mo, how you project yourself, may importante ho na maray. May makeup man umayo. Yes, totoo. Yeah. Miss Ice, suod one media practitioner inquired, sa panahon ng pandemya,
pag garo pang sabi mo pang Miss Universe naman ang hapot ka ini yung amigo ta. Which I link ko importante man na simbagon. Sa panahon kang pandemya right now, no? Na aram taman nag-crisis kita. Ngunyan igwang mga kalakawan para ibalik ang satuyang i-revive ang economy. Sa inaglalaog ang Miss Bicolandia sa aspeto kan economic revival. Siring man katong pag rise above the challenge kay ining dinara kang pandemic. Dakula para sa kuya dakula ang magiging hakot kang Miss Bicolandia pag abot sa ekonomiya kasi aram ta na buong mundo man nagre-recover, nagtatry mag-recover. And for the past 2 years nga ni gadan ang satuyang fiesta, kumbaga, dakulaon meaning si mga major events nagkawarara yes, nagkawarara. Although yaon si fiesta ta na-feel, si fiestang si yaon of course sa sa man yaon si pagweda pero ito bagang activities. nakato danta na activities nagkawarara talaga siya. So itong garo yan sabi nga kaya so dati tang kaurugmahan as in talagang nasa all-time low katong panahon kang pandemya. Iyo. And aramdaman na para sa mga business owners, small-time business owners ta idiyo sa Naga, piglulook forward din talaga ninda ang fiesta activities dahil dakulaon na tabang, bako lang sa LGU, bako lang sa tourism, pero para na nga ni sa mga small time mga small businesses ang pag-ikot ko nga ni kadakulon talaga halos gabos talaga nagsasabi na dakulaon na institution na ang Miss Bicolandia and they're really looking forward to visiting Naga and watching the show. So dyan pa lang sa paghakot pa lang ka mga tao na maigdi sa Naga, dakula na ang tabang kayan sa ekonomiya. So yan yung mga positive effects. Aside from, kaipuhan din, since 2 years nang mayong Miss Bicolandia or fiesta activities, kaipuhan ta din i-boost yung, kumbaga, moral and feeling of happiness kang mga tao. Kasi, di ba pag fiesta, garo, saro yan talaga sa nilulook forward mo na excited ka na fiesta na. Ito yung kadakol-dakol na kitang... Kumbaga, full of hope ang tao. Totoo. Pag Kadakol-dakol na kitang inagihan for the past 2 years. Kadakulon mga taong nawara, pandemya, nag-close na Kumbaga, this year, magayunon na ibalik na naman si mga activities dahil to give people something to look forward to and also the feeling of hope na itinatao kang mga activities na iyan. Miss Ice, before we continue lang, i-kwenta lang i-greet lang si mga nagadalang sa tuyang Facebook Live. RC Navarro, aki ni Mrs. Badong, fan here. Thank si you. Miss Perez is watching. Franz Ranyola Mejia, si Ivy Silidro. Then si Miss Marilyn Navarrosa. Good morning po. Si Ali Alilano, Alfred Roldan is also watching. Oliver, Rosana David, Shirley Aldiorde. Si Miss Maria Nim Alcantara, si Norma Gamboa. They're all watching us. Kaya good morning po. Hi, Ma'am Reggie Chua, RC Navarro. Ma'am Reggie. T-shirt T-shirt Ma'am, good morning. Good morning po. Yeah. Si Kuyan, dumang kita Miss Ice sa unyang baga grabe ang kampanya kan DOH, no? Vaccination, making sure that we boost our immunity. Paano mahalaw dito ang Miss Bicolandia? Actually, saro sa mga kang LGU, ang nahihiling ta is that matabang ang Miss Bicolandia makahikayat sa mga tao na magpa-boost or magpa-bakuna, magpa-booster. Iyan ang saro sa mga layunin kang Miss Bicolandia, kumbaga paarog, di ba? So iyan ang saro sa positibo na nahihiling ta magiging resulta kaning Miss Bicolandia to drive people or to encourage people na magpabakuna because vaccines do work. May hiling taman yan, di ba? Sa pagluwas-luwas ta, nakatuyo, makatakuton, ngunyan, medyo confident ka na, taara mo, may bakuna ka na. Nabakunahan ka na. And nag-work talaga siya. Yeah.
So yan ang saro sa mga gusto tang ihikayat sa mga tao na makaka-impluwensya ang Miss Bicolandia sa pag-drive kang paghikayat na magpabakuna sinda. Especially so na para for you, sabi tayo sa bago, para makadalan ka, dapat may vaccination ka. Correct. So, kumbaga, ang passes po nindo para sa Aldao kan pageant night would be your vaccination cards. Yan. So, yan ang preliminary ticket na kaipuhan po nindo para makadalan ka mo sa Miss Bicolandia. Tama. Yan. Siguro, Miss Ice, we have 15 minutes more. Kumusta ang, siyempre, ang hapot mo niyan, kumusta man ang premyo sa Miss Bicolandia? Nagdagdag ba? Or dati lang ba? Ano ang prizes na pig-look forward ka sa tuyang candidates for this year? Magayon na question yan. For this year, daita man na i-push na magdagdag, pero dati lang, daita man binabaan. Kasi medyo nagsadit ang sa tuyang budget. Yes. But, minake sure ta na dai siya mababa. So, as of right now, ang sa tuyang grand winner or ang Miss Bicolandia ta will receive 250,000 pesos pa din. Arog kang last year. Yung sorry, dai ko masyadong natandaan si mga surunod. Pero arog kang nakaaging 2019 si mga special prizes ta yaraon pa man giraray. So maybe pwede na lang i-boost uli sa social media yung mga prizes. Pero dai kita nagbaba. Yan. Pero on top kaya, may mga corporate awards pa. Yes. Yaraon pag iraray si corporate awards ta na arog kang last time. Tapos si mga para sa talent handlers, yan pa man giraray. Okay. This is interesting kasi ang minsan naghahapot may mga tao naghahapot. Pag nanggana ba ang Miss Bicolandia, syempre may mga handlers yan, may mga makeup artists din yan. Normally kaya baga, the prizes would go to the candidates. Sa tuya sa Miss Bicolandia, igo kitang garo certain separate garo cash incentive or cash award duman sa handler ni kan mga candidates sa top 5. Yes, that's true. So separate siya. Magayunon nga ni talaga ang concept kasi pinag-isipan. Bako lang sa winner pero duman din sa ma-handle. So aside from the 250,000 na makukuha ni Miss Bicolandia, si handler niya ugwaman makukuha. Kung di ako nagkakamali, si handler ni Miss Bicolandia would get 15,000 pesos aside from the 250. Ang realidad, siya man talaga nagpapagal for the candidate. candidate. Siya man nagpapagal, totoo. Oo. Si paglakaw kayaan, in fact, pag-alaga, no? Sa candidates, si mga handlers ang nagsisibot kaya. Even yung pagbali ninda sa pre-screening, daiman sinda mauli na mayo. Matao man giraray kita, at least pamasahe pa uli. Si per diem. Si per diem ninda. And even yung allowance kumbaga, a little bit, just a small amount. Pero daisinda itong day na nga ni nakalaog, magastos pang pamasahe pa uli. At least ugwa kitang maitataong daw papano. I understand garo si gown igo din kitang assistance man giraray because we know ang gown magastos talaga. Yes, totoo. Pagpagibo. Pero ini man kasi time na kaipuhan ta din tabangan for them to be able to create the best. Kasi art ba kaya ang pagibo ning gown? And this is also in part of our support to our gown designers, to our si mga local designers na in fact nakulog kita mga local designers na talaga nagbabado na din sa mga national and international pageants. And ang naging tungtungan sa tuyang Miss Bicolandia. Kaya medyo sabi ta nga ni Ken tikapo kita ngunyan. We're short in the budget pero ma-assure ta ba ang kalidad kan show kang Miss Bicolandia? Definitely. Alam mo, sobrang nakakaugma nga ni dahil sa Exicom, mini-make sure na maitatao tapagiraray ang same quality na
na nakasanayan kan tao, dawa na medyo sadit ang satuyang budget, hinahanapan talaga ni paraan. Pagi. Kita mismo nagtatarabangan, di ba? Bako lang ang Exicom nagpupundo sa pagiging Exicom, kung kayang itabang, kung anong kayang itabang kang saro, dain niya nililimit yun sa diri niya. Yes. Sa pagiging Exicom lang na ma-oversee lang, Na ito garong ma-decide lang na ina ang gusto mi. Correct. No? In fact, most of our Exicom members are doing the legwork. Totoo. Sa imo, to the extent of you going to Masbate, Catanduanes, pinagkakasa din do si budget no sa Hiro. And the city fully appreciate the contribution really of our Execo members. Miss Ice, ito bagang ko yan. Ang iba naghaharapot na, isa nga ang host, isa nga ang mga artistang pwedeng posibleng mag-abot. Igwa na bakit ang... May shortlisted na kita, although dai pa kaya siya final, so dai pa siya mai-announce, pero definitely, ang kinuatang mga artista, host, itong ma-appeal sa mga kaakian ngunyan or sa audience na ugwa kita for Miss Bicolandia. Medyo exciting nga ni siya, excited ako. Even yung mga shortlist ng mga judges, na-excite man ako na aram ko kasi na ma-appeal talaga siya sa mga paradalanta. So definitely, maybe in the coming days, maia-announce na siya. Iyo. Although, again, may limitasyon kaya sa budget, may limitasyon sa budget. So kung ano si kayatang ko anon, pero again, naaram ta man tatao na mag-host, aram ta paano mag-entertaining tao, aram ta na may appeal duman sa audience na sabi nga ni kayan tina-target comes the occasion. So ito si tigahanap ta. Pero again, syempre, we're hoping na igwapang maidudugang. Igwapang maidadagdag duman sa mga pigahanap ta or si target ta na pwede tang madarang mga celebrities for this piyesa. Ta sabi ta nga ni kayan, totoo, supposedly nga, kasi target kay Miss Bicolandia, initially, nagmi-meeting kita, maka-agwanta lang. Makaraos lang. Oh, yes. Taaram taman nga ni baga si crisis sa pinag-agihan. Pero, the members of the Execom made sure na bako lang makaagwanta. Yes. Kumbaga, the prestige should be maintained. Quality pa rin talaga. Quality. Mahalaga si prestige na darakan Miss Bicolandia. Na ang Miss Bicolandia, ang search for ditong annual search for Bicol, hinuhost siyang kang Naga. No? Hinuhost siyang kang Naga, which is sabi nga, we're the heart of Bicol. Habo taman na sa to nakasentro si paghiling, tapos basta lang. No? Kaya nga ni, sabi ko nga ni, katong nagmimiriting kita, are we really sure that we can bring in these judges for Miss Bicolandia? Sinadadamog tang typical names, no? Pag may Miss Universe, may Binibining Pilipinas, pag may Mutya ng Pilipinas. Sabi ko, ini ba kasi mga sabi nga ni Ken, mga household names sa pageant industry, ang dadarahon ta sa Naga. So we're excited about it. Very, very excited. Miss Ay, siguro before we end our conversation, our appeal to, or baka igwa pa atang day pa na pag-ulayan, and our appeal to our candidates, to our listeners, to our audience, para sa papaabutan na Miss Bicolandia. Arag po kang mga hinagad mi sa mga mayors and governors. Sana po suportaran tangon yan na maabot na 2022 ang pagbabalik kang Miss Bicolandia. Sobrang excited gabos kasi 2 years na nawara.
naglo-look forward po kami na mahiling kamo on the 28th, and also sa mga mas madaralan po, sana magpabarakuna na po kita or magpa-booster na kita para seamless yung paglaugta sa pagdalan. And yun lang yan yung sa ko. Looking forward to the pre-screening on the 28th. Iniimbitaran mi po gabos na pageant enthusiast and si mga gustong magbarale na sa 28 ng August sa Robertson Hotel sa Rose Hall, 5th floor po siya, from 8 a.m. to 12 noon ang pre-screening mi po. Medyo mas stricto po kita ngunyan sa dead or sa cut-off time. So make sure po na makaabot ka mo before 12. I understand. Pagkatapos kang physical pre-screening, magkakaigwa pa ng interview, no? Yes. Medyo harahalawig yan. Harahalawig yan. And knowing also our pre-screening judges, the composition of the pre-screening judges, medyo harahalawig din ang haraputan kaya, no? Especially since ang mga pre-screening judges tangon yan is yung mga type ng mga judges na mahapot. Oo, kasi may mga iba na nakaulay ta na and mahapot talaga sinda. So makakaasa ka mo na medyo halahalawig po talaga yung pre-screening. Pero sabi nga ni, dapat matapos kita in time for the public presentation, dyan sa Robinsons. Naiuman po itong partner, kang city when it comes to saro sa mga partners ng syudad for this year's Peña Francia Fiesta. So, again, ang pangapudan mi po, magpabakuna na. Dahil po, again, bako lang sa Miss Bicolandia inihahanapon, si pag buyata ngunya na Peña Francia Fiesta, si pag atindirta sa mga manlain-lain na okasyon, saro po ini sa mga haharanapon sa tuya. There will be circulars na ipapaluwas in the coming days. Bako lang po sa parte kang syudad, kundi sa parte po kang simbahan, igwa po ning gigibuhon na joint declaration ang simbahan asin ang syudad, manungod po sa bagay na ini. Kaya po, ang pangapudan mi, mantang amay pa, mientras amay pa, ito bagang mayo kitang magiging kaulangan pa, magpabakuna na. Ang duman po sa mga nasa ibang munisipyo, go to your municipal health offices. Ito pong ang aram ko po, ang Kapitolyo, they're open, no? Ang Edmero, ang PHO, nagpapabarakuna ngunyan sa Kapitolyo. Ang syudad, yaon sa SM ngunyan, nagbabarakuna every Monday to Friday sa SM. Pero igwa po ning gigibuhon na baagong lakdang sinda Doc Butch Borja, as in Dr. Ronnie Amoranto. Parang they will be changing the vaccination schedule to fit in duman sa schedule na pigihiling tang mas dakul mapabakuna garo mahira po ning vaccination schedule garo gigibuhon ng Wednesday to Sunday ata tangarig itong mga may trabaho makapagpabakuna on a Saturday and on a Sunday. Then garo po madagdag po kita ning vaccination locations ngunya na August. We're looking at least three vaccination sites na masarabay-sabay pong mabakuna because nga ni of the advisories that will be issued by the church, by the city, siring man po si mga advisory on vaccination kang Department of Health asin po kang DILG in relation to the Peña Francia festivities. Kaya ngunyan pa lang po magpabakuna na. Baho po kamong taga-Naga, pwede magpabakuna sa Naga. Yes. Taga-Naga, pwede magpabakuna sa Luwas. There is ang may DOH policy po kunyan ng no wrong door policy. Maski sa ka magduman, basta dara mo si vaccination card mo para sa booster, pwede kang magpabakuna. Yes. No, basta available po si bakuna. So, we're looking forward po sa matrayumpong Peña Francia Fiesta, asin matrayumpong Miss Bicolandia. Kaya, Miss Ice, thank you very much for joining me, for joining us ngunya na Aldaw para i-discuss si Miss Bicolandia and the preparations being made by our executive committee. Aramta, nasibot-sibot. Yes. Ikapati, nag-leave ka sa imong trabaho just to assist the city, assist our chairman, Dr. Sani Ranyola, na talagang
makaimbitar. Si Ice po, kuyan ini. Sibot na maray ini sa Manila. Kaya lang nag-uli sana just to help us out. Even the networks in Manila, kamo naglalakaw ni Attorney Jet. Yeah. Si Attorney Jet minsan ngani sa iyang bake shop, si Caramel Bake Shop. Kung naghahanap ako ng masaram na tinapay, masaram na cake, go to Caramel Bake Shop. Minsan po nag-bake yan personally si Attorney Jet Vergara. Very hands-on. Very hands-on. Kaya, again, thank you to the Execom, thank you to the members of the Execom, especially to the lady members of the Execom. Taka mo man talaga sabi mi nga ni kayan, naiintindihan si structure kang pageant. Kaya we're very, very, very thankful to you, to Attorney Jet, and of course to the other members, Sir Joper, our chairman, Doc Sani, Donsha, Sir Toti Rocha, Rai Rentoy. Si Rai Rentoy, who's also making use of her connections. Yes. Tangarig, maka-invite talaga kita as many candidates to join this year's Miss Bicolandia. Kaya mga tugang, inabutan na kita kang oras. Kaya Miss Ice, thank you. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nane de Asis, kan sangguni ang panglusod kang naga, kan mga pag-iribang department head. Sige sa City Hall, mabalos po sa sintong pagkantabay, digisa sa tuyang programa. Sa itong aramon, hindi po sa inyong lingkod, Alan Riondan. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan.